Ka kasili guys, ang ambak guys. Guys, Siling guys. Ambak. maniudto na mi guys. Oh. Ay. Okay guys. Oh. Like kasili guys oh. Ito na guys kay pang pamani guys. Nadi mi sa suba guys. Nata sa dagat guys. Oh. Na, mo guys oh. Ito kasili guys. Naon na meron. Kuha ni kan. B-Max guys. Guys. Thank you Lord. Sa imong gihatag nga pagkaon. Karong adlaw ah. Yara. Sabaw, higop tag sabaw. Thank you for watching.